Felly ni'n yn wych, mae'r ffaith bod wedi 200 o is-ganadon dal yn y sir a'r gwaith maen nhw'n wneud yn yr ysgolion yn hybu chwaraeon a cadw'n iach ac yn heini yn rhywbeth sy'n trawsnewiadol really, o ran pob cenedlaeth sydd i ddod. So, hynod o falch o'r gwaith mae'r tîm yn wneud a fel maen nhw'n helpu'r Llys-Gynhadon wrth gwrs i wella'r raglen o flwyddyn i flwyddyn a bwriad ni wrth gwrs i wneud siŵr bod ni'n rhoi'r cyfle i'r Llys-Gynhadon i weithio gyda clwbiau lleol yn yr ysgolion ac ar draws y sir. Young volunteer, young ambassador movement is crucial to us in Sport Wales. These young people are our future coaches, administrators, leaders of sport in Wales. So the young ambassador movement is their first experience of that. And Carmarthenshire are one of the first authorities to embrace the bronze young ambassador. And now they've got the full pathway from bronze through to platinum. And we're just now seeing the people come through the whole structure through to higher education. And also, one of the biggest increases we've seen is them actually delivering sessions to their peers. And like I said, it's only delivering positives to us both in Carmarthenshire but also across Wales. Wi wedi canu clodyr yr holl sgîm yma ar draws Cymru lle bynnag dwi'n cael y cyfle i wneud hynny achos wi wedi bod yn rhan o'i weld e'n tyfu ac yn datblygu ac yn gosod y cyfle i'r plant a'r bobl ifanc i fod yn rhan o'r gweithgarwch sy'n edrych ar ôl i iechyd a'i lles yn gorfforol ac ym mhob math o ffyrdd eraill a wi'n pwysleisio hynny gyda pobl wi'n gweld.